Roedd pobl wedi casglu bob ochr i'r ffordd ac yn gweiddi bethau cas ar Iesu, ond roedd eraill yno yn crio. Aeth y milwyr a fo i fryn y benglog a'i hoelio ar groes. Roedd 2 garcharor arall ar groesau hefyd, un bob ochr iddo. Uwch ben Iesu roedd arwydd, Iesu o Nasareth, brenin yr Iddewon. Dyma un o'r carcharorion yn dechrau dweud bethau cas wrth Iesu. Roedden ni regi ac yn gweiddi, "Os ti yw mab Duw achub ni!" Ond dyma'r carcharor arall yn dweud, "Dwi wedi gwneud pethau drwg ac yn haeddu marw. Ond dwi ti heb wneud dim byd o'i le. Gai ddod i'r nefoedd efo ti." Yna dyma Iesu'n edrych arno a dweud, "Fe gei di ddod i'r nefoedd efo fi. Heddiw."